Ìbàdàn Mèsì ọ̀gọ̀ nílé Olúyọ̀lé ọmọ ajẹ̀gbíjẹ̀ karanfi karanfọ́rímù Ìbàdàn lólógbòjọ́. Ìbàdàn máa jòrò sùn agbórí òró ṣèlú àjàròrò ló ń jẹ́ kó agbórí òró jòrò. Ìbàdàn aró gangan bolú ìwìn dọ́gba ilé ikú tí wọ́n ti ń polubi ilé àrùn tí wọ́n ti ń ṣẹ ní ìta lọ́jọ́. Ìbàdàn májàmájà lọ́jọ́ sí tí wọ́n fi ja gbogbo ara lé lógun kì í ṣọ̀rá ìlọsógun búrẹ́ Ìbàdàn bèrè kó tó wà. Ẹlẹ́yẹlé lomi tí tẹrú tọmọ láìpó mu àṣejì rẹ lómi bùmúbùwẹ̀ ní Ìbàdàn. A kì í wáyé ká má lárùn kan lára ìjàngboro àjàngbìlà àrùn Ìbàdàn. Ẹjọ́ kẹjọ ẹjọ́ wẹ́wẹ́ bíi tẹyẹ ẹ̀gà wúrúwúrú bíi tẹyẹ kẹyẹ. Egun ẹ̀yá ni bàbá yín fi ń kímọ lágbo ìtàn ẹkùn ni wọ́n fi ń wo ọmọ yìí ní Ìbàdàn. Níjọ́ náà lọ́hùn tíyàn mú nílùú Ìbàdàn wọ́n ṣètò wọ́n pín gbogbo odò mọ́wọ́ lọ́tọ̀ọ̀tọ̀. Wọ́n ní kó ní kálukú mu mi tí ń bẹ létí odò wọn wọ́n ní kí gbogbo Ìbàdàn fèrè méjì ṣẹwà. Torí a kì í gbọ́dọ̀ ká pọnmi tá ò mọ̀ olókè lólòkè ọlọ́dún mọ̀ sékè. Wọ́n ní kó ní kálukú pọnmi tí ń bẹ létí odò wọn omi Ìbàdàn omi ọ̀dàn. Ìlú Ògùnmọ́lá olódò kẹ̀ríkẹ̀rí lójú ogun ìlú Àjàyí Ògìdì Olú oníkànga àjìtàn. Ìlú Látòṣà akíkanjú jagunjagun ìlú Ìbíkúlé ọmọ Ìbàdàn kì í ṣerú ẹnì kọ̀ọ̀kan. Ìta perin lọ́dẹ ńlá ti ń perin síta níbi tí wọ́n ti ń fẹ̀yìn erin tọ́mọ wọn. Ogun pa ni wọ́n ti ń fegun ẹ̀yà kímọ lágbo ìbílọ̀jẹ̀ tó mú òfin ọ̀jẹ̀ ní bàbá wọn Ìbàdàn ẹ̀bá ọ̀dàn. Ọmọ ẹ̀rù jẹ̀jẹ̀ tí ń jẹ́rù ọmọ ẹni tí ń gbéni lọ lójú ẹni Ìbàdàn níbi tó lè ti ń jàre olówó ọmọ olè tí ń yọ̀ ṣẹ̀ṣẹ̀. Ọmọ ajípèwé ọ̀gànjọ́ pè ránṣẹ́ ọmọ ajíre dà lóògùn ọmọ ogun tí ń lọ sójú ogun tógun tọ̀sán tòru. Kì í ṣọ̀rí àìlógun tógun. Iná burúkú tí ké lalala lágbárí ojú tó ń bẹ bí iná nínú oko ẹ̀rù jẹ̀jẹ̀ tí gbogbo Ọ̀yọ́ ń bẹ̀rù.